Sim Shalom, the blue Sidrim, page 289 in the red Lev Shalem. We'll get started with Mincha. אשרי יושבי ביתך, אלוה הסלע, שם שככה לא שם שנה אלוקיו, תהילה לדוד. Could use this. Good. תך את ידך ומצביח. תהילת אדוני דבר פי ברך כל בשר שם קודשו עולם ועד ואנחנו ברך ימת עבד עולם, הללויה. יקדר ויקדש שמי רבה. אמן. שלמה דברי קלותי והם נחמחותי בחייכון ומחון ככה בישראל בעלה בזמן קיידי ואמרו אמן. אמן. שמי רבה מברך לעולם נאמר מאיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו לאילם כוחתה ושלתה שבהתה ונחמתה למילם בעלמה ואמרו אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה ורחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד מושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אמן. אתה גיבור עולם אדוני מחיים מתים אתה רב להושיע והוקר חיים בחסד מחיים מתים ורחמים רבים סומך נופלים ורפק ולמציל אסורים ומחיים אמונתו לשני עפר מחמו חבל גבורתו מדומה לך מלך ממלחמת מלך ישוע בנאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני לחיי המתים אמן. מקדש מרום ככתוב ביד נביאך כפר על זה ויאמר מקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום ככתוב על הנביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מרס כבודו לעומתם ברוך ימירו ברוך כבוד אדוני ממקומו ודברי קודשה כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון הללויה ואדוני כי גודלך לנצח נצחים קדושתך נקדיש בשפע האלוהינו כולנו שלום ועד כי אל מלך גדול קדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
יתגדל וקדש שם רבה. Amen. ועלמד דברי קהילותיהם וימליך מלכותיהם בכהן ומכון חלקו בית ישראל ורב בזמן קריב ואמרו אמן. Amen. שמי רבה ברוך העולם אמר מאיה. יתברך וישתבח ויתפאר ותאמר ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי קודשה. ולאל המקבל את הבשילתה שבחתה ונחמת על המילם בעלמה ואמרו אמן. ויתקבל צלות כהן ועוד כהן לכל ישראל כלם וכהן וישמעיה ואמרו אמן. יהי שלום רב ושמה וכם עלינו כל ישראל ואמרו אמן. Amen. עושה שלום עם רמיו הוא יעשה שלום עלינו וכל ישראל ואמרו אמן. עלינו לשבח לאדון הכל. אנחנו קוראים וחייבים מודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שכונו את השמיים ועושד הארץ. על כן נקבל לאדוני אלוהינו לעד מחילה בתפארת וזכר. וכתוב בתורתך אדוני ימלוך עולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Kaddish Yatom, Mourner's Kaddish. Yit Gadal, Vit Gadash, Shmei Rabbah. Amen. Yalma, Divra, Kirute, Viamlich, Malchute. L'chai Echol, Yom Echol, L'chai Echol, Beit Israel. Bagalau, Vizman, Kari, Vimru, Amen. Yehei, Yishrei, Rabba Mevarach, Lama Amen. Yitbarach, Vishkabach, Vipa'ar, Vitromam, Vitnaseh, Vitadar, Vitaleh, Vitalal, Shmedikushah, Richu, La'ela, Mikol, Birchata, B'shirata, Tushbechata, Nechamata, Gamiran, Bi'alma, Amen. Yehei, Shlama, Rabba, Mi, Shemaya, L'chaim, Aleinu, V'al Kol Yisrael, V'Amen. Amen. Oseh Shalom, Yaseh Shalom, Aleinu v'al Kol Yisrael v'Yisrael. Amen. Okay, we'll continue in our Sidurim with Kabbalat Shabbat, page 14 in Sidur Sim Shalom, page 10 in Lev Shalem. ידיד נפש ברחמן משוך עבדך אל רצונך ירוץ עבדך כמו אייל ישתחווה מול קדרך ירב לו ידידותך מנופץ ובכל טעם אדוני זיו העולם נפשי חולת אהבתך אנא אל נא לפנה לך בהרות לך נועם זיווך אז תתחזק ותתרפא והייתה לך שפחת עולם ותיקחמו רחמך וחוס נא על בן אוהבך כי זה כמה נחשוב לראות בתפארת עוזך אנא אלי מחמד ליבי ושנה ואל תתעלם יגלנה ופרוס חביב עלי את סוכת שלומך תאיר ארץ מכבודך נגילה ונשמחה בך מהר החוף כי במועד
וכונני כימי עולם. ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ילה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה אל אדוני, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה אל אדוני. נריה נריה לצור איש אינו, נקדמה פניו בתודה. נריה נריה לצור איש אינו, בזמירות נריה לו. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה אל אדוני, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה אל אדוני. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector. Filled with thanks, let us greet God, raising our voice in song. Great is Adonai, a greater sovereign than all other deities. God's hands formed the earth's deep. Mountain crests too are God's work. The sea is God's, for God made it. Dry land was fashioned by God's hands. Come then, let us bow and kneel. Let us bend our knees in the presence of Adonai who formed us. 40 שנה כות בדור ואומר עם טועה לבבכם והם רדו דרכי אשר נשבעתי באפי אם יבואו נר מנוחתי. שירו לאדוני שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו, שירו לאדוני ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, בתגל הארץ, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, בתגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא, יעלו שדי, יעלו שדי, יעלו שדי בכל אשר בו, אז ירננו, אז ירננו, אז ירננו כל הצייר. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט אבל בצדק ועמים באמונתו. Glad the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine. Righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land. The earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. Light is sown for the righteous and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name.
אוהבי אדוני שנורא, שומר נפשות חסידיו, מיד לשם יצילם. כל זרוע הצדיק ולשי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש כי נפלאות עשה הושיע לו, ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים, גילה צדקתו, זכר כסדו ואמונתו לבית ישראל. ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, איי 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 הביאו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר, הריעו לבני המלך אדוני, ידם הים ומלוא ויושבי בי נהרות עמך וכף יחד הרים ירננו לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק ועמים במישרים. לי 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 Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion, above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Exalt Adonai our God, bow down before God the Holy One. Moses and Aaron among God's priests, and Samuel amongst those who called upon the divine name. They called to you and you answered them. You spoke to them from amidst the cloud. Exalt Adonai our God and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. אדוני אלוהינו אתה ניתם אל נושא היית להם ונוחם על עלילותם. רומם אדוני אלוהינו והשתחוו לך על קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able and continue on page 20 in Siddur Sim Shalom, 21 in Lev Shalem. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד בעוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד, הידים אדוני על מים, על מים, על מים רבים, על מים, על מים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. ויקידם כמו עגל לבנון וסיריון כמו בן רמים, כמו בן רמים. כל אדוני קוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכולל איילות, ויחשוף יערות, ובהיכלו כולו מרכבות, כולו
אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. You may be seated as we continue with Lecha Dodi. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, ושמו לתפארת ולתחילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלחקים, מקור כברכה מראש מקדם, נסוכה סוף מעשה במחשב בתחילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלכים מלוכה קומיצי, מתוך כף חרב לך שבט, במקבחה והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי לבשי, בגדי תפארתך מעל יד בן ישי, ותלך מקרבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התעוררי כי באורך קומי, אורי אורי אורי, כי דברי כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לא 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 תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי. בך יחסו עניי עמי ונבנתה עיר אל תילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כמשוש חתן על קהלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. You may be seated. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, לעשור ועלי נבל, עלי היגיון בחינות. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון.
כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רנן, מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age, they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. צדיק אתה מה יפרח, כרז בלבנון יזכה שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יצליחו, עוד ינובון חסד דשנים ורעננים יהיו להגיד ישר אדוני צורי ולא עוולת בו. אדוני מלך גאות לבש אדוני, עושית זר אף תיכון תבל בת תימות, נכון כיסך מאז מעולם אתה. נשאו נערות אדוני, נשאו נערות קולם, יישאו נערות דוח ים, מקולות מים רבים. אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים. נשאו נערות אדוני, נשאו נערות קולם, יישאו נערות דוח ים, מקולות מים רבים. אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים. Kadish Yatom for mourners and those observing Yortzeit. Yit Gadal, Vit Gadash, Shmei Rabbah. Amen.
V'alma divra kirute v'amlich malchute. V'chaye chon v'yome chon v'chaye recho beit Israel. Ba'agala uvizman kari v'imru. Amen. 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 Hey, Shmei, Hey, Rabbi Barak, Olam Amen. Yitbarach, Vishtabach, Vipa'ar, Vitromam, Vitnaseh, Vitadar, Vitale, Vitalal, Shmei Kudsha, Brichet, Me too. La'ela, Minko, Birchata, Vishirata, Tushbechata, Venechemata, Da Amiran, Bialma, Vimru Amen. Amen. Hey, Shlama, Rabba, Min Shemaya, V'chaim, Aleinu, V'al Kol Yisrael, Vimru Amen. Amen. Oseh Shalom Yimromav, Huya Se Shalom, Aleinu V'al Kol Yisrael V'imru. Amen. Amen. So we'll pause for a moment, and we talked a little bit earlier about ages and birthdays and things. So as advertised, today is Clark Kent's birthday, which gives rise to the question: does Clark Kent celebrate his birthday when it falls on the Gregorian calendar or on the Kryptonian calendar? Actually, Clark Kent is from Kansas, you know. Yeah, Kansas. That's a small little part of Krypton somewhere. I have no basis for this other than logic, which is that the best way for Clark and Superman to maintain the bifurcation of identity is for them not to celebrate on the same day. So Clark will follow the Gregorian calendar, as rooted in his Kansas roots, and Superman would observe his birthday on the Kryptonian calendar. And given that calendars rarely sync up, it made me think about sort of Jewish calendars and Jewish birthdays, and whether people celebrate them on the Gregorian secular calendar, or whether they observe them on their Hebrew birthday on the Jewish calendar. And while I was pondering these lofty thoughts, I have a quiz for you. In the entire, the Torah routinely gives us ages of people. So, especially early on, Adam lived to 930 years old, and Methuselah lived to 967 years old. We know how old people were, but in the entirety of Tanakh, who is the only person who celebrates a birthday or celebrates their birthday? Dancing, singing, noisemakers, a beheading or two, maybe. King David. And thank you for playing. You get our home game consolation prize, but King David is not correct. But he deserved it. Such a hero. Yeah, you're still wrong. It's still wrong. I'll tell you that king is a clue here. And the answer is Pharaoh. Pharaoh. Remember the story of Joseph? Pharaoh releases his chief steward on the occasion of His birthday. His birthday, when kings were generally magnanimous about such things. Right? By the way, it's highly unusual, and it was really very limitedly observed in the ancient world. Birthdays were not really very popular in many, many cultures. And in fact, playing down birthdays was not uncommon until the Roman Catholic Church began keeping certain vital records. Almost no one in Europe
knew when their birthday was. Yeah, he was born around Pesach. He was born, when the crops came, when the lightning hit the tree. People didn't really note their birthdays, and that was true in Europe. And there are a variety of Asian cultures where birthdays are downplayed as well. I remember a friend of mine telling me that his former mother-in-law, who was a Buddhist, celebrated her birthday for the very first time at the age of 80, because she never grew up in a culture or in a milieu where they celebrated birthdays. But her daughter, who was quite Americanized, decided that when her mother turned 80, she should have a party. So, but ages clearly play sort of a significant role. And so I want to share with you this kind of intriguing text from Pirkei Avot. Okay? Pirkei Avot specifies several important age milestones, if you will. So the author of our Mishnah in Pirkei Avot writes, a 5-year-old is at the right age for the study of scripture. A 10-year-old is at the right age for the study of Mishnah. And by Mishnah, the author of this text didn't mean the Mishnah that we have, but the oral traditions, which were not yet written down, because it's only after things like Pirkei Avot are created that all of it gets written down. So you can't be talking about a book that doesn't yet exist. It just refers to oral tradition. A 13-year-old is at the right age to begin fulfilling the commandments. A 15-year-old is at the right age for the study of Talmud. And here too, he doesn't mean the Babylonian Talmud and the Jerusalem Talmud, but the 15-year-old is now intellectually and otherwise ready to engage in the discourse on what the oral tradition means. An 18-year-old is at the right age for the wedding canopy. A 20-year-old is at the right age to pursue gainful employment. A 30-year-old is at the fullest flower of strength. A 40-year-old is at the peak of intellectual capacity. Right. By the way, before I go on, I want us to both note the remarkable both dovetailing and dissonance with how we might create this list today. Okay. I figured I'd stop at 40 and then, because it's going to get a little hairy in a minute. Okay. So a 40-year-old is at the peak of intellectual capability. A 50-year-old is old enough to offer counsel to others. Okay, here's where you're going to get, push. I might get some pushback, but remember, this was true in the era of the Mishnah of Pirkei Avot. A 60-year-old has attained old age. Like I said, remember, back 2,000 years ago, the average lifespan of people was way shorter. So 60 was like old. Though one of the best definitions of old that I've ever heard is whatever you are plus 20 years. Okay. A 70-year-old has attained a hoary head. An 80-year-old has attained truly heroic bearing. A 90-year-old has earned a stooped posture. And you're not going to like this one either. A 100-year-old might as well be considered dead and gone and absent from the world. Right? Obviously, there's a certain amount of historical reality that is governing the creation of this, and medical transformations and nutrition and other things clearly affect the list somewhat, but
it's intriguing that for them, these were the observational realities that they experienced, and that different ages introduced or saw stages of life. You know, think about, okay, at X age is when your child started nursery school, or went to kindergarten, or became bar mitzvah, or graduated from high school and went to college. We can, so we might put these at slightly different peg moments. So at 18, you go off to college. Right? At 21, you graduate, or 22, whatever, you graduate from college, and hopefully you do what it says here, which is find gainful employment. Go back home. Another way to say that is to cease being a tax deduction on your parents' income tax return. It's the same, it means the same thing, right? So each of these really do represent milestones in the development and in the life of the individual, regardless of whether we make a big hoopla about our birthdays. It recognizes that we are in a constant state of development, of flux, and that how we are regarded also is somewhat defined by the societal context in which we live. This translation, try to find a positive spin. The 80-year-old has attained a heroic bearing. I'm not exactly sure what that means, but it sounds very noble, sounds very positive. To talk about a 90-year-old having earned the right to be a little bent, be a little less virile and powerful, is really a recognition of them from the perspective of the Mishnah, of having attained a remarkable stature, and they've earned the right to be less than who they used to be, or less powerful. The one that is most troubling is obviously the last one. And I'm not sure how often they encountered centenarians in their era. There was so it just struck me as You did it to 90. You did a pretty good job. Intriguingly, by the way, what numbers do they not get to? Go back to 120. 120. Somewhere, right, which suggests that idea of 120 as being the target goal is probably a much, much later idea. Yes, Moshe lived to 120, but Moshe was supposed to be sui generis, unique, right? For the Mishnah, finding someone who's reached 100 is already like, wow, that's like such a rarity. That's rarer than than pretty much anything. So they tried to keep it within the realm of their even broadest experience. In the same way that today, when we meet someone or hear about someone who's 100 or more, what's our first reaction most of the time? Wow. Wow. Absolutely. So if that's true for us, why should we assume that it was any less true? Though they didn't seem quite so wowed as much as it's as if the person had disappeared already, which is sort of sad. The Mishnah ends on kind of a sad note. But for us, we meet people who've attained that and go, wow. And then if you hear some of them and they're articulate and they've been able to preserve their faculties, you can step back and say, Taka, that is the blessing of many years.
So it's not, to the best of my knowledge, anybody's birthday, but let's say that we should all live and be well until 120. Yeah, we should all eat manna. Manna was the ultimate health food. Man, that was the ultimate health food. It only had the recipe. Yeah. Gluten-free, gluten-free. So let's end with Kaddish de Rabbanan, page 27 in Sidur Sim Shalom, 38 in Lev Shalem, and then the cantor will lead us in Shalom Aleichem. Yitgaral v'yitgarash shemei Rabbah, Yalma divra kirute v'yamlich machute, b'chayechon v'yomechon v'chayerecho beit Israel, ba'agalav v'zman kariv v'imru amen. Yehei Yishmei Rama Mevarach Maya, Yitbarach v'yishtabach ba'ar v'yitromam v'yitnasei, v'yitadar v'yitalev v'yitalal shmei dekudsha brichu. La'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechamata, da'amiran b'yalma b'imru amen. Al Yisrael v'al Rabbanan v'al Talmidehon, v'al kol Talmidehon, v'al kol man da'askin b'yoraita, diva atra hadain v'diva chol atar v'atar. Yehei lohon olachon shlama rabba, china v'chista v'rachamin, v'chayin arichin umzona revicha, uforkana min karam avohon divishmaya b'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chaim tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom imromav, u'brachamav yaseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. And now shalom aleichem. Together. Shalom aleichem, malachei asharet, malachei elyon, mi melech, malachei amlachim akadosh baruch hu. Boachem leshalom, malachei ashalom, malachei elyon, mi melech malchei amlachim akadosh baruch hu. Baruchuni leshalom, malachei ashalom, malachei elyon, mi melech malchei amlachim akadosh baruch hu. Seichem leshalom, malachei ashalom, malachei elyon, mi melech malchei amlachim akadosh baruch hu. Shabbat shalom borach. Good Shabbos, everyone. Shabbat Shabbat, everyone. Shalom. Yeah. Bye.